Dagiti na duma dingwen ken produkto digiti Manalo na iparada ti munong aldaw ti Kawayan Festival iti probinsya ti Abra. Amuen ti detalye. Nagbali na float dagiti kuliglig ana dekorasyon ang tinaduma a produkto ti kada ili. Daytoy tinaiparada iti umunang aldaw apan nagpiesta ti probinsya ti Abra. Iti kada float, 5 nga ili tinang dekorasyon. Naipakita ditoy dagiti pagpanpanakela produkto dagiti Manalon kas iti mais pagay natnateng ken dagiti prutas. Showcasing their different agricultural products in their own respective municipalities. At the same time, through the support of course of the provincial government, mangted tayo met iti premyo. At dapay ang nagbalin ang naragsak ti parada, babayan ti panagmarcha dagiti dingwen dagiti Manalon. Manipod ka dagiti babasit nga animal kasi ti kalding ken aso, na iparada pay dagiti nuang baka ken kabalyo. Nagserbi ngamin ang kompetisyon ti aktibidad. Mapili dagiti addaan ti kapipintasan, kasasalunatan ken kadadalusan at araken. Kas ken ni Manong Bobby Manzano, makita at tinuang na ti kalukmegan kadagiti amin anak isalip. When ma'am ta awamot ngamin ti nalulumag nga nuang ito yun ma'am nga makita ket guwamot ma. Ta pala nga igatang kumot ti kanan nano da pangabak na. Ngem ti daduma kas ken ni Manong Jeffrey Bibas, duan atawen ang makipagparpartisipar iti Farmers Day. Saan laing nga panangabak ti kalkalikaguman na no diket di ti ragragsak. Ket ko ti may makiragragsak gamin ma'am lang nga di panangabak gamin ma'am ti ararburak di makiragragsak ma'am ti pesti panagpiesta ti terong Abra. Kalpasan ti parada, sinarunwan met ti agduduma nga aktibidad kasi ti misa ken panaglukat ti trade fair. Bridget Mayor, Balitang, Ilokano.